Mut a mbégés bé Nyambe a mpôna mut a mbémbe nye ndigi nkol. Dilo juem di sôñ kondoñ i nwii kôn mbôgôl nan mômatan ni na, Pape Nicolas Itan a nyoñ makidik le kiñe i loñ Potoki a gwé kunde i yilis minhindô mi Afrika minkol. I bôdôl yokel, bakana ba Mbenge ba bi nuñul mbôgôl i ba didun di minhindô bi loñ bi Amérika. Hala a bi bôña len mbôgôl ina i nwii. I nwaa bakana ba Mbenge ba nyilis minhindô minkol, i bet ba bi bôdôl nyuñga minhindô ba bé bakana ba yé i base i baôm mbom isi. Ngim bon ba Afrika i nkal le base i Lôk Kristô i mbéñge ni pôdôl bôt ba binam bobasôna kiki base i baôm mbom isi. Jon di béñge bañ mandegle to mandutu basôgôlsôgôl ba bi kôs i jôl li bibase bi gwobibaa bi bi gwéhne Afrika i loñ Égiptô. Jon yom yo ki yo i nkéñ bé man Afrika le a ba kristen tole a jôp i base i baôm mbom isi. Ndi mbadga i yé le, lelaa bon ba Afrika ba yé bikristen tole ba yé i base i baôm mbom isi i nwii dikôô dibaa ni jôm li bôô? Ndimbhe i yé le, ibale bo ndi di yé bikristen i len ini, tole di nhémle base i baôm mbom isi, hala a nlôl le ba bi jôs bés gwét, di bi biba i gwét bi. Jon lineebe bibase bini gwobibaa bi yé bi bi bémbe bés, hala a yé lineebe le di mbiba. Di kalna maliga. I man Afrika a nti basôgôlsôgôl bé lipém ni nyemede lipém, a nla bé ba kristen to ba i base i baôm mbom isi. Ibale di neebe libak lini, di pahal hala, ndi di yéñ bañ to solop i lémés libak lini ni kal le bibase bi gwobibaa bi yé inyu bôt bobasôna, inyule base i Lôk Kristô to base i baôm mbom isi bi ntihba bé bôt bobasôna. Base i baôm mbom isi i yé base i ñat biloñ bi bakana ni biloñ bi. U ntehe hala i ngéda bon ba biloñ bi ba nkal we le hala a mpot hop wap, hala a yé masôda map, hala wee i me me mpot bé me hop wap, me gwé bé me masôda ma inyule me mpot bé me hop u hala. Hala a yé ntiik inyule to me me ngwés bé me bana ngim lara ni hala, inyule a yé Nyambe wap, Nyambe i base i baôm mbom isi. Yom i nkile bé i ngéda ba ngwés ane me hala ni i njel ini le a yé Allah inyu bôt bobasôna. Bakana ba biloñ bi bon ba mpot Allah inyu i sôñ ni tééda bo ni at bo. Base i Lôk Kristô i yé nlélém ni Kaisa Constantin i nwii mbôgôl aa ni môma ni tan a naña concile i Nicée inyu i tééda ane yé ni i kônde at loñ i Rôma. Ha nyen makidik ma bi yôña le ane i nlôl ni Nyambe. Hala wee i ngéda u nôgôl Kaisa, wee u nôgôl Nyambe. Tiri i Yésu i nlama pôôna nkana minanga nu a gwé mis ma yé blu. Bikristen gwobisôna bi nlama pahal hémle i Lôk Kristô. Malômbla ma yondo. ma gwé Evanglium ina i ke bisu. Makidik mana ma biyôña inyu ikônde ad biloñ bi bakana ba Mbenge le ba laa bembe bini biloñ bipe. Bibase bini gwo bibaa bi nkiha bé ni hémle i bon ba Afrika. Jon u nok le i yoñ sat u nyi, yon u tôgbege. Base i Afrika i nhémle bé bee i héé yom i yé mutara. Bibase bini gwo bibaa bi bibot bee i héé inyu ikôhna bon ba Afrika woñi, inyu ikônde gwel bo. I bee i héé ini i nlôl mayi ma mbok ma biloñ bi base bini gwo bibaa. Base i baôm mbom isi i nkal we le ibale munlôm a gwéé bañga hémle, a kee i paradis i mbus nyemb yéé. A ada môô masaambok ma bôda ni baa ba yé konji. Baa i nhindô munlôm i yé bañga hémle, a lôôs niñ yé i boga i yééna bôda ba bakana? Bôda ba minhindô ba ta bé i paradis kiki nyañ nu a bigwal nye. Hala wee bôda ba minhindô ba kôli bé i ti we bibégés. Liyilis bôt minkol ni ane i yilis we wañ bi yé mem mi bôt ba binam. Makidik ma biyôña i ñwii dikôô ni wada likoda li bitagbe i loñ i Nwelmbok Afrika. I ngéda nkand kuu i yé, wee nsaa u nlama ba. Jon bon ba Afrika ba kôli i bat le biloñ bi bi lis bo wañ bi nlama saa bo inyule biloñ bi bi mbôk mbén. Mbôgôl môô masamal ni jém biloñ gwon bi bikal le nyuñga minhindô i yé jem. Di nlama pot inyu le di nlama yi i homa di bi nyodne, ndi to yi i homa di nke. I mam mana ma bitagbe ma ngi noñok niñ yés i kel ini. I ntel bakana ba nsaak bé bibéba bi mam ba biboñ. Ba ntehe bé bés kiki bihégél bi Hilôlômbi. Bibéba bi mam bi ba ngi boñok gwo i len ini ni moni CFA kunde i ngi ségi. Di ngi yii minkol nwap i pes i mahoñol ni ngim bibôñôl. Jon di nlama ti bôt bés ba kôba lipém ni mayéga ni bés bomede i ngéda bakana ba saa bibéba bi mam ba biboñ. Mayéga inyule bôt ba kôba ba bi la kunde ba i niñ to ibale hala a bé bé bun le ndik yak bés di bana niñ to hala kiki ba bi son njonok. I len ini, loñ i Jaman i ngi saak bon ba Lôk Yuda inyu manola ma basañ bap. Di yé mbén i hôya béba. Masoola ni nu a nkil hi kokok.